إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn anvway nou lor sa later la pou fer so ibadet, pou viv de so lobeisans. E Allah subhanahu wa ta'ala, li finn osi inform nou ki lavi lor sa later la, se enn lavi ki li pou alterne ant bann fasilite, bann difikilte, bann faver, bann problem, bann eprev dan nou lavi. E sa se larealite de nou lavi ki sak enn mizilman li bizin rekonet sa verite la. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, "كل نفس ذائقة الموت", sertennman, sak am, sak rouh, sak personn, li pou gout seki apel lamor, "ونبلوكم بالشر والخير فتنة", e Allah subhanahu wa ta'ala, li pou teste nou, li pou eprouv nou par lebien e insi par lemal. Atraver bann problem, atraver bann difikilte, Allah subhanahu wa ta'ala, li teste nou, li fer nou tom dan bann mousibat, dan bann problem, dan bann difikilte, dan nou lavi e dan tou so fason, ke se swa an term materyel, de rises, de lasante, de bann zanfan, de bann paran, de bann maladi. Allah subhanahu wa ta'ala, sa later la, enn krwayan, enn moukmin, li bizin rekonet sa verite la. E sa li pou vinn so fason ki li bizin viv lor sa later la. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "وإلينا ترجعون", e se ver mwa ki zot pou retourne. E Allah subhanahu wa ta'ala, dan bann moman difisil parey, li finn demann nou, antan ki bann moukmin, se ki meyer kiksoz ki nou kapav ena dan bann moman parey, se ibadet ki apel lapasians. Lapasians, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم", dir zot, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a mo bann serviter ki zot finn amenn iman, setadir avek nou, bann krwayan, bann mizilman, pou dir avek nou, pou ki nou ena seki apel at-taqwa, pou ki nou gagn lafreyer d'Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة", selwi ki finn fer lebien, setadir li finn amenn iman e li finn ena taqwa d'Allah subhanahu wa ta'ala, setadir li finn fer lebien lor sa later la, li pou gagn bann bienet. وأرض الله واسعة, e kone ki later Allah subhanahu wa ta'ala, li sifizaman larz, li sifizaman gran. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou donn a bann ki finn ena lapasians, li pou donn zot zot rekonpans san ki zot kapav konte. Setadir ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pe rod dir, li pe rod inform nou dan sa ayat la, san ki nou kapav konte, se parski kan enn personn li ena lapasians lor seki ariv li, lor bann ditor, bann lemal, bann problem, bann difikilte, bann maladi ki ariv li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rekonpans sa personn la enn kalite rekonpans ki noumem nou pa arive realize. Noumem nou pa pou kone. Se akoz sa, dan bann hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki lezour di Qiyama, pou ena bann serviter ki kan zot pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala, zot pou trouv kantite rekonpans pou zot, bann gro, gro montagn. Alor sa serviter la, limem, li pou dir, me kot mo finn fer sa kantite bon aksion la, pou ki mo pe rekolte sa kantite rekonpans la? Alor Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li kone, se lor pasians, lor pasians ki to finn pran, lor to bann difikilte, lor bann kalamite, lor bann problem, lor lamaladi, lor lamor de bann ser a twa, to finn pran, vwasi to rekonpans ki kantite li ete. Alor, sa mizilman, li bizin ena sa kalite, ena sa kalite de lapasians la dan nou, parski kan nou ena lapasians dan nou, dan nou leker, e nou viv avek lapasians, se Allah subhanahu wa ta'ala ki avek nou dan sak instan de nou lavi. إن الله مع الصابرين. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li avek, li siport, li ed, li ankouraz, li rekonpans bann personn ki ena lapasians. Alor, kom enn rapel pou azordi, kelke parmi bann pwin ki pou ed nou, pou ki nou ena lapasians, dan pe inport ki difikilte, ki problem, ki maladi, kisannla nou kapav perdi dan nou fami, e ki bann problem finansie, seki nou kapav pe trouve, alor ki nou bizin rapel noumem ki Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, afin ki nou vinn sa mizilman ki ena lapasians la. Premie kiksoz, se ki nou bizin rapel ki seki Allah subhanahu wa ta'ala li finn dekrete lor nou, laplipar ditan, se erer noumem ki finn fer. Se noumem ki finn komet bann betiz, se noumem ki finn viv dan sertenn dezobeisans. Petet akoz samem ki Allah subhanahu wa ta'ala pe atrap nou kom enn pinision ouswa kom enn fason pou fer nou arete avek sa linzistis, avek sa dominer, avek sa pese ki nou ti pe viv avek sa la. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا. Allah subhanahu wa ta'ala li pe dir, e konsernan kan bann personn zot finn dir, kan enn maler finn vinn a zot, bannla zot dir, e zot finn trouv sa maler la, koumadir, pe double, bannla zot dir, أنى هذا, kot sa maler la sorti? Kifer mo pe et touse par sa problem, par sa difikilte la? Alor Allah subhanahu wa ta'ala li dir, قل هو من عند أنفسكم. Dir zot, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa maler, sa difikilte, sa problem ki pe tous zot la, li sort depi zot mem. إن الله على كل شيء قدير. E Allah subhanahu wa ta'ala, li ena kapasite lor tou kiksoz. Enn lot plas dan Quran, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, وما أصابكم من مصيبة. Pena okenn musibat, pena okenn problem, okenn difikilte ki ariv zot, se lor sa later la, فبما كسبت أيديكم, se par seki zot lame finn fer, par seki zot finn komet parmi bann erer, bann pese, bann dezobeisans, bann haram ki nou finn viv. Allah subhanahu wa ta'ala, par sa bann erer ki nou finn fer la, fer nou pas par bann eprev, fer nou pas par bann difikilte. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li pa inzis. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, seki zot pe trouve, seki zot pe temwagne, seki zot leker pe desire, seki zot larm pe koule, seki pe aport zot boukou ditor, boukou problem dan zot menaz, parmi zot fami, parmi zot kamarad, dan zot landrwa, dan zot pei, tou sa bann difikilte la, li pa nanye, exsepte wa ya'fu an kathir. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pe atrap nou pou tou kiksoz. Me Allah subhanahu wa ta'ala, pou plizier, pou mazorite bann kiksoz, linn fini pardonn nou. Alor, si Allah subhanahu wa ta'ala ena pou atrap nou lor bann difikilte, lor bann pese ki nou finn fer, bann dezobeisans ki nou finn fer, be, pa pou ena okenn zour dan nou lavi, exsepte ki nou pou trouv problem, exsepte ki nou pou trouv difikilte, exsepte ki nou pou trouv bann fitna dan nou lavi. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li pa atrap nou pou tou bann pese ki nou fer. Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn nou atraver nou sink swalat ki nou fer, atraver sak wazou ki nou fer, li pardonn boukou. Parmi bann lezot kiksoz ankor ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer, li pardonn nou, se ki bann bon aksion, seki nou fer, li refas bann pese ki nou finn fer, mem ki ena fwa nou pa finn demann pardon pou sa bann pese la. Me Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Ghafour, Ar-Rahim, selwi ki res pardone, selwi ki pardonn boukou, selwi ki ena boukou pitie, li fini pardonn nou limem e li res pardonn nou. Ali bin Abi Talib, li dir konsernan sa verite la, li dir, "Ma nazala bala'un illa bi dhanb." Ali bin Abi Talib, li dir, pena okenn problem, pena okenn difikilte ki tom lor enn personn ouswa lor enn pep, exsepte par enn pese, exsepte par enn dezobeisans ki zot finn fer. "Wala rufi'a bala'un illa bi tawbah." E pena okenn bala, pena okenn kalamite ki li et anleve, ki Allah subhanahu wa ta'ala tir sa de nou, exsepte par enn tawba, seki sinser, seki nou fer. Enn deziem pwin ki inportan ki nou rapel noumem, pandan bann moman de tirbilasion, bann moman de problem, bann moman de difikilte, seki nou bizin rapel ki pena okenn maler, pena okenn difikilte ki tous nou, exsepte se par qadar Allah subhanahu wa ta'ala. Kan enn maler pe tous nou, enn difikilte pe ariv nou, enn kikenn finn mor dan nou fami, enn maladi, enn aksidan ki finn ariv nou, nou bizin ena lakrwayans ki sa kiksoz la ti fini ekrir dan le dekre d'Allah subhanahu wa ta'ala, avan mem ki Allah subhanahu wa ta'ala kree nou 50 000 bann ane avan. 50 000 bann ane avan lakreasion de later, lesiel, Allah subhanahu wa ta'ala ti fini ekrir. Alor, kiksoz seki ariv nou, bann problem, bann mousibat, bann difikilte, bann bala, tousala, se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dekret sa, e nou, antan ki bann mizilman, nou aksepte le dekre d'Allah subhanahu wa ta'ala, kan linn fini tous nou, linn fini ariv nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum." Pena okenn mousibat ki li ariv zot lor sa later la, ouswa dan zot mem, "illa fi kitabin min qabli an nabra'aha." Exsepte ki sa li trouv dan enn liv avan mem ki nou finn kree lakreasion. "Inna dhalika ala Allahi yasir." Sertennman sa kiksoz la, enn kiksoz seki sinp, enn kiksoz seki fasil lor Allah subhanahu wa ta'ala, "likay la ta'saw ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum." Afin ki Allah subhanahu wa ta'ala, afin ki zot, bann personn, zot pa, kouma dir, trouve ki sa se enn problem lor kiksoz seki finn ariv zot, seki zot finn perdi, e non pli ki zot montre zot kontan, zwaye, parski lor bann faver ki finn ariv zot. Parski parey kouma sertenn faver ki nou finn perdi, ki nou pa finn gagne, faver ki nou finn gagne, sa osi nou kapav perdi li ninport kan, parski Allah subhanahu wa ta'ala, linn fini ekrir sa e nou, nou pa kone. E dan hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone, "Kataballahu maqadir al-khalaiq." Allah subhanahu wa ta'ala ti ekrir konsernan le dekre de tou bann kreatir, de tou so kreasion seki ena, "qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi khamsina alfa sana", avan 50 000 bann ane ki Allah subhanahu wa ta'ala ti kree later e bann lesiel. E tousala, li kot Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa se enn kiksoz seki li inportan. e bazan lor la, nou trouv bann sahaba radiyallahu anhum ajma'in, kouma zot finn konpran sa hadith la, tel kom Ubada ibn Samit, li dir, "Ya bunayya, innaka lan tajid ta'ma haqiqatil iman hatta ta'lama anna ma asabak lam yakun liyukhti'ak." Li dir, "O mo garson," li pe koz avek so garson, li dir, "O mo ti garson, kone ki pena, to pa pou gout vre faver de iman osi lontan ki to pa finn kone se kiksoz, seki finn ariv twa, problem, difikilte ki finn ariv twa, e sa, li pa ti pou kapav esap twa a okenn moman. Se pena personn ki ti pou kapav fer protez twa kont sa problem, protez twa kont sa musibat la, si parski Allah subhanahu wa ta'ala, linn fini dekret sa. E li dir, "Wa ma akhta'ak lam yakun liyusibak." E kiksoz seki to'nn fini fer erer lor la, inposib ki to ti pou fer sa dan lebien. Parski sa kiksoz la inn fini ekrir, e linn fini arive sa kiksoz la, kan sa kiksoz la finn arive, nanye pa pou kapav sanze. E li dir ki Allah subhanahu, li finn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam." Premie kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala li ti kree, se laplim, e answit li finn dir li uktub, li finn dir li ekrir. Alor laplim li finn dir, "Madha aktub, ki mo pou ekrir, o Allah subhanahu wa ta'ala?" Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Uktub maqadira kulli shay." Ekrir qadar, ekrir le dekre, le destin de tou kiksoz seki ena, hatta taquma as-sa'a. Se depi premie kreatir ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn kree laplim, finn dir li ekrir tou kiksoz ki pou arive ziska le zour di Qiyama. Alor laplim li finn ekrir, Allah subhanahu wa ta'ala li finn ordonn li tou kiksoz seki ena pou ekrir. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Man mata ala ghayri hadha falaysa minni." Me selwi ki li mor lor ot ki sa, se li pa amenn iman lor qadar Allah subhanahu wa ta'ala, kiksoz ki fini ariv nou, nou pa kapav dir, "Si mo ti fer sa, pa ti pou ariv sa. Si mo ti pran prekosion, mo pa ti pou tom dan tel problem. Si mo pa ti sorti, mo pa ti pou fer aksidan. Si mo pa ti fer tel zafer, pa ti pou ariv mwa tel kiksoz." Enn mizilman, li bizin pa dir sa, parski dan lot hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Law yaftahu bab shaytan." Law, si nou dir si, li ouver laport de shaytan. Shaytan fer nou doute e nou pa pou krwar dan seki apel qadar kouma bizin. Sa se lor kiksoz seki finn fini arive. Alor, tou problem seki finn ariv nou, tou difikilte, tou bann musibat ki ariv nou lor sa later la, kone ki seki fini ariv nou, nou pa ti pou kapav esape de sa, parski Allah subhanahu wa ta'ala, linn fini ekrir sa. E tan ki nou pou ankoler, e tan ki pou ena amertim dan nou leker konsernan bann difikilte ki nou pe pase, kone ki sa difikilte la, li pou intansifie. Sa bann difikilte la, sa bann problem la, li pou vinn boukou plis. Me enn mizilman ki krwar dan qadar, e li aksepte sa, li aksepte so bann difikilte avek leker kontan, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer lebien pou mwa, ena enn dibien dedan. Kapav mwa, mo pa pe trouv dibien la. Kapav mwa, mo pa pe resanti dibien la. Me pou ariv enn moman ki mo pou resi trouv li, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer mwa trouv li. E selwi ki li finn devlop sa kalite la dan li, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pou anlev so difikilte. E Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans li. Al gete dan nou sosiete, frer e ser an Islam, komie bann personn seki ti dan bann difikilte extrem, pa ti pe kapav zwenn de bout, ki zot bann zefor zot finn fer, zot finn fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, fer salat, demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, azordi se bann personn seki posed par de milion e de milion. Kifer? Zefor finn koumanse. Konbien bann personn renome, gran, gran magazin dan Lari Royal, Lari Lakodri, dan Lari Desforges, Lari Pagoda. Seki zot anset, zot dada, zot pardada, ti pe vann mersri, ti pe atrap dan lame, dan balo linz, ti pe sarye lor ledo, ti pe ale. Azordi, so lafami pe dormi lor milion. Tousala, frer e ser an Islam, se parski sa bann personn, nou bann anset, nou bann dada, nou bann gran dada, zot ti ena seki apel iman dan leker, e zot pa ti bann personn ki ti pe plegne. E azordi nou temwagne, komie bann personn ou trouve kat, sink banane, li ankor pe plegne, li pe res plegn so lamizer, e li res touzour dan so lamizer. Parski Enn mizilman, li bizin aksepte so sor, li bizin ena pasians e li bizin ena lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inna izamal jazai ma'a izamal bala." Sertennman, grander, limansite de la rekonpans, limansite de nou rekonpans, li baz lor limansite de nou bala, de difikilte ki nou pe gagne. Tan ki nou pe gagn pli gran difikilte, nou rekonpans li pou boukou plis. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa inna Allah azza wa jal idha ahabba qawman ibtalahum." Kan Allah subhanahu wa ta'ala li kontan enn pep, Allah subhanahu wa ta'ala fer li pas par bann eprev, fer li pas par bann difikilte, fer li pas dan bann problem. E sa se kiksoz seki nou bizin ena, lakrwayans ferm ki nou bizin ena dan nou leker. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Faman radiya falahu rida." Selwi ki satisfe avek bann difikilte ki pe pas lor li, Allah subhanahu wa ta'ala pou satisfe avek li. Bann dimoun pou satisfe avek li. Me selwi, "Wa man sakhita falahu sakhat", me selwi ki, kouma dir, li ankoler avek so difikilte, li ankoler avek seki Allah subhanahu wa ta'ala li finn fer, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, sa personn la, li pou gagn lakoler d'Allah subhanahu wa ta'ala, e bann dimoun osi pa pou satisfe, bann dimoun pou ankoler avek enn personn parey. E se bann kiksoz seki nou temwagne dan nou lavi de toulezour, nou trouve sa bann kiksoz la, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn parmi bann personn seki pran lapasians e aksepte seki Allah subhanahu wa ta'ala li finn dekrete lor nou. Enn trwaziem kiksoz ki inportan, frer e ser an Islam, dan bann moman parey, bann moman difisil, seki nou bizin rapel noumem bann faver d'Allah subhanahu wa ta'ala, bann benediksion ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn verse lor nou, dan tou so form, dan nou lasante, dan nou rises, dan nou bann zanfan, dan nou bann paran, dan bann vwatir seki nou ena, dan tou seki bann fasilite, dan landrwa, dan pei kot nou pe reste, trankilite seki nou pe zwir. Rapel sa bann faver la. Rapel sa bann faver la, parski bann faver seki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou, li boukou plis ki bann difikilte ki nou pe zwenn dan nou lavi de toulezour. Bann problem seki nou kapav ena, se minim konpare avek faver, avek barakat, avek benediksion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Ibrahim, li dir, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz avek tou dimoun, avek tou dimoun, bann mizilman, bann non-mizilman. Si enn personn li koumans konte ki kantite faver Allah subhanahu wa ta'ala li finn fer lor nou, nou pa pou reysi, Allah subhanahu wa ta'ala pa dir nou pa pou reysi konte. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir, "La tuhsuha", zot pa pou kapav resanti mem ki kantite faver Allah finn fer lor nou. Faver, loksizenn nou pe gagne avek ki fasilite. Lane pase, sa linterval la, frer e ser an Islam, sete moman ki Covid pe bat plin. Seki Delta, dimoun pe mor. Ki kantite nou trouve par zour ziska finn ariv 12 mayat finn ena zis parmi mizilman. Ki kantite dimoun finn mor. E sa linterval la, tou dimoun ti pe galoup ver oxygen concentrator. Tou dimoun ti pe galoup pou al aste laparey loksizenn pou met lakaz. E ki kantite li ti ete? Enn laparey, enn ti bobonn loksizenn, frer e ser an Islam. E sa moman la, kan nou fami devan nou pe mank lesouf, pe mank loksizenn, nou pe rode, galoup partou, ziska mem pe inport kot sa ena pou ale, ki pri pou aste, ou ti ale, ou ti pe al aste. Me frer e ser an Islam, sa mem loksizenn, komie bann ane nou pe viv lor sa later la? Ki laz nou finn arive? 20, 30, 40, 50, 70, 80? Ki laz nou finn arive? Ki kantite loksizenn nou finn respire, nou finn met dan sa poumon la, frer e ser an Islam? Me si nou ti ena pou pey Allah subhanahu wa ta'ala zis pou sa loksizenn ki li finn donn nou, free of charge la, ki kantite faver li ete sa, frer e ser an Islam? Al gete enn bobonn loksizenn komie li ete azordi, frer e ser an Islam. E koumsa mem, si nou koumans rod ankor lezot bann faver seki ena, dan sa moman, seki apel nou, nou viv dan enn plas kot boukou bann pei parey kouma nou, ena fwa nou ena 6 er-tan, nou ena apepre enn 12 er-tan, 10 er-tan lazourne, leres lanwit, ena fwa li plis, li inverse. Me si nou res dan enn plas kot toulezour, kot 23 er-tan, 22 er-tan soley pe aparet, frer e ser an Islam, ki kalite li ete? Ouswa dan bann plas kot pa trouv mem soley, zis pou enn ti moman, ki bann lefe li ena lor lekor, lor lasante bann personn. E sa se zis nou pe dir bann faver zeneral ki moukmin, kafer, mounafik, tou pe zwir de sa. Me antan ki enn mizilman, sa valer de sa iman, sa valer ki nou finn dir la ilaha illallah, se Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir nou. Me tou sa bann faver la, si nou koumans enimere, nou koumans konte, frer e ser an Islam, konte reste faver, konte fini, faver reste. Nou pa pou kapav resanti mem sa bann faver la. Alor, frer e ser an Islam, pe inport ki mousibat, pe inport ki problem seki nou ete, pa get problem la, me nou get kiksoz seki pozitif. Get bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn fer lor nou. An vites nou sit enn evennman ki finn ariv enn parmi bann sahaba di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki apel Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair, so nana sete Abu Bakr radiyallahu anhu. Li ti garson de Asma, ser de Aisha radiyallahu anha. Li ti garson de Zubair ibn Awam, kouzin di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se sa zanfan la, so lafami, se bann personn nob. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sete so tchatcha. E Abu Bakr radiyallahu anhu, sete so nana. Sa personn la, apre lamor di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn gagn enn invitasion avek Khalifa Al-Walid. Alor, li finn al laba. Kan li finn al laba, sa sahabi la, kouma dan sertin bann riwayat fer mansion, li ek so garson ti pe vizit lekiri de bann seval de sa amir la, Al-Walid. Me laba, seki finn arive, bann seval finn koumans abriti, e ena seval, so lipie finn tap, so lapat finn tap lor so lipie, e li'nn koumans malad, so lipie finn koumans gonfle. E so garson, dan sa moman la, so garson, li finn gagn kout lapat, so garson finn mor. Al-Walid, Urwa ibn Zubair, li, kan Al-Walid finn tann sa, li finn fer amenn li e li finn fer apel tou bann dokter, tou bann medsin pou vinn gete ki kapav fer pou li, parski so lipie pe gonfle. Alor, kan tou bann medsin finn vini, zot finn gete, zot finn konsilte, zot finn trouve ki li finn gagn lakangrin e bizin anpit so lipie, sinon malad la, li pou kontign propaze, ki li pou vinn enn menas pou so lavi. Alor, bannla finn dir li pou bizin koup to lipie, e bann dokter finn propoz li enn somnifer pou li bwar, pou ki li pa santi douler moman ki pou anpit so lipie. Me Urwa ibn Zubair, li finn dir, kouma mo kapav pran enn kiksoz seki haram, seki mo lespri pa pou la, mo pa pou tande, e kouma mo lespri pa pou la, kan pe fer sa kiksoz la avek mwa? Li finn refiz pran sa somnifer la, e li finn dir bannla, al delavan, fer seki zot ena, mo pou pran pasians. Bannla finn pran lasi, finn koumans koup so lipie. Kan finn koup so lipie, Urwa ibn Zubair, enn kriye pa finn tande. Enn kriye, enn plegne, personn pa finn tande akote de li. E Urwa ibn Zubair, se sa moman la, li finn blese, li pa ti ankor aprann konsernan lamor de so garson, parski li osi, li ti gagn enn kout lapat avek seval dan sa mem moman, e li, li finn mor. Alor, Urwa ibn Zubair, enn mo pa finn dir. E kan bannla finn fini koup so lipie, li dir, "لئن أخذت لقد أبقيت، ولئن ابتليت لقد عافيت." Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, si to finn pran enn kiksoz, to finn pran enn manm de mo lekor, me sertennman to finn gard lezot bann manm." E li dir, "Si to finn donn mwa enn fitna, to finn met mwa, to finn eprouv mwa dan sa difikilte la, me sertennman, o Allah subhanahu wa ta'ala, to finn geri mwa. To finn geri mwa." Kifer? Parski si lakangrin ti monte, li ti pou mor. Se to finn sov mo lavi, o Allah subhanahu wa ta'ala. Get kouma sa sahabi la, Urwa ibn Zubair, kouma li finn trouv, kouma li finn pran sa problem, sa difikilte ki finn ariv li la. Apre enn ti moman, bannla finn inform li, be ou garson osi ki ti blese dan lekeri, ou garson osi, li osi li finn desede. Urwa ibn Zubair, li pa finn dir nanye konsernan sa. Li pa finn dir kifer zot pa finn get li, kifer zot pa finn donn li swin pli vit posib, kifer bann dokter pa ti al get li avan ki vinn get mwa. Li pa finn pip okenn mo, frer e ser an Islam. Li finn res trankil e li pa finn dir nanye lor lamor de so garson kom repros a bann personn, a Allah subhanahu wa ta'ala. Me li finn tou sinpleman, li finn dir ki, "O Allah subhanahu wa ta'ala, to finn donn mwa set garson, to finn pran enn, me to finn gard sis pou mwa. To finn gard sis pou mwa." Li pa finn get enn ki li finn perdi, me li finn get leres ki finn reste parmi so bann zanfan. Kan li pe retourne, li finn ariv a enn landrwa ki apel Wadi, dan Wadi al-Qura. Alor, bann dimoun finn vini, finn tann ki finn ariv li, ki finn ariv so zanfan, zot tou pe vini pou sinpatiz avek li. Urwa ibn Zubair, li pa finn dir nanye, exsepte li finn sit enn bout ayat dan Soura Al-Kahf, kot li dir, "لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا." Li dir, "Sertennman, dan sa vwayaz la, nou finn et eprouve, nou finn gagn bann difikilte." Kouma Mousa, alayhi salatu wassalam, ti dir, samem tou li finn dir, e li dir, "اللهم, o mo Rab, كان لي بنون سبعة." Sertennman, mo ti ena set parmi bann zanfan. "فأخذت واحدا," to finn pran enn, e to finn gard sis. "وكان لي أطراف أربع," e mo ti ena kat manm de mo lekor. "فأخذت واحدا," to finn pran trwa, e to finn pran enn, "وأبقيت ثلاثة," e to finn gard trwa, to finn prezerv trwa pou mwa. "ولئن ابتليت لقد عافيت," sertennman, si to finn eprouv mwa, me de lamem fason, to finn donn mwa lavi. Parski sela kangrenn la ti pou kontign traverse, mo ti pou fini mor. Alor, to finn eprouv mwa, me to finn rekonpans mwa, to finn donn mwa lasante, to finn donn mwa lavi. "ولئن أخذت لقد أبقيت," e si to finn pran, setadir enn parmi mo bann zanfan, me to finn gard sis pou mwa, o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se enn lexanp ki bann salaf de sa oumma la, bann sahaba, bann tabi'in, zot tou, zot ti pe pran lexanp avek Urwa ibn Zubair, kouma li ti ena pasians lor bann difikilte, lor bann problem ki li ti pe pase. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Frer e ser an Islam, parmi bann kiksoz ki ed nou dan bann moman de problem, moman mousibat, se ki nou bizin rapel ki bann mousibat, bann problem, bann difikilte ki ariv nou, Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa bann difikilte la, li pardonn nou nou bann pese, nou bann erer, seki nou ena. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ما من مصيبة تصيب المسلم إلا كفر الله بها عنه." Li dir, pena okenn mousibat ki ariv enn moukmin, ki ariv enn krwayan, exsepte ki atraver sa, Allah subhanahu wa ta'ala pirifie li. Allah subhanahu wa ta'ala pardonn so bann pese ki li finn fer. Li dir, "حتى الشوكة يشاكها," ziska ki enn zepeng, ziska ki enn pikan ki li pik dan nou lipie, li pik nou, Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn nou pou sa. Enn sinp ti pike ki nou gagne avek enn pin, enn zepeng, enn zegwi, enn pikan, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe pardonn nou bann pese. Aster panse si enn personn, li pe pas par bann gro difikilte, li finn perdi kelkin dan so fami, li finn tom malad, so fami finn gagn kanser, so fami finn gagn malad leker, so fami finn gagn bann maladi grav, ouswa li finn perdi so travay, li finn fayit, linn perdi so pos kot li travay, linn perdi enn zanfan, li pe gagn bann difikilte pou zwenn de bout avek ogmantasion pri, etsetera. Tou sa bann problem seki ariv li la, Abe li plis ki enn sinp ti pike sa, frer e ser an Islam. Se ki kantite pese pou nou ki Allah subhanahu wa ta'ala li pe refase. Ki kantite pese Allah subhanahu wa ta'ala li pe refase atraver sa. E defwa, frer e ser an Islam, seki nou bizin rapel, ki ena fwa, ena dibien pou nou dan erer. Nou pa dir ena fwa, me tou seki ariv nou, ena dibien pou nou. Me se nou ki pa konpran li. Se nou ki pa konpran li kan ariv nou enn difikilte, ariv nou enn problem. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم." Dan Soura Al-Baqarah, li dir petet ki ena sertenn kiksoz ki pe ariv zot, ki zot pe deteste sa kiksoz la, zot pa pe kontan sa kiksoz ki pe ariv zot la. Me selman kone ki li خير لكم, li meyer pou zot sa kiksoz la. Nou, nou pa kone. E li dir, "وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم." E petet ki ena sertenn bann kiksoz ki zot pe satisfe, zot pe kontan de sa bann kiksoz la dan zot lavi. Me anverite sa, ena enn ditor ladan. Ena enn kiksoz ki move pou zot ladan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والله يعلم وأنتم لا تعلمون." Sertennman, se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki kone, e zot, zot pa konn, zot pa kone ki ena dedan. Ena boukou bann lexanp dan Koran kot Allah subhanahu wa ta'ala, dan Soura Kahf, touzour, li dir konsernan sa personn kot Al-Khidir avek Mousa alayhi salatu wassalam, kan li ti pas kot sertenn bann zanfan, alor, li ti touy dedan sa bann garson la. E Mousa alayhi salatu wassalam ti trouv sa enn kiksoz ki pa korek. Me Khidir ti dir li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa oule ki sa bann zanfan la, kan zot grandi, zot pa pou ditor sa paran la. E Allah subhanahu wa ta'ala pou li sanz sa bann zanfan la par bann zanfan seki pli pie, bann zanfan seki pli korek. Alor, ena fwa kiksoz, seki ariv nou, nou pa arive konpran. Nou pa arive konpran larezon det kifer sa kiksoz la pe ariv nou, kifer nou. E sa, se enn move fason de panse, enn move fason d'exprim nou kan ariv nou enn problem. Kifer mwa? Kifer mwa mem ki gagn problem touletan? Kifer mwa ki bizin sibir touletan? Kifer mwa ki gagn tel, tel difikilte ki touletan? Ki mo finn fer koumsa? Sa ki bann kiksoz la, frer e ser an Islam, kan nou pe dir sa, an dot mo, nou pe kestionn Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pe dir avek Allah, kifer ou finn dekret sa pou mwa, kifer mo mem touletan dan difikilte. E sa, se enn be adab anver Allah subhanahu wa ta'ala. Sa, se enn fason, seki nou pena enn manier pou koz avek Allah subhanahu wa ta'ala, e nou pa pe aksepte nou sor ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn donn nou. E pourtan Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم." Petet ki zot pe deteste sertenn bann kiksoz, me ena dibien pou zot ladan. Nou, nou pa kone, me Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki konn tou bann kiksoz, frer e ser an Islam. E enn mizilman, li bizin rapel hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou termine. Kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "عجبا لأمر المؤمن." Li dir kouma li drol, kouma li enn kiksoz extra zoli sa kiksoz la, konsernan leta d'enn moukmin. E li dir, "أن أمره كله خير." Sertennman, tou kiksoz ki ariv li, tou kiksoz ki ariv li, se zis dibien ki ariv li. "وليس ذاك لأحد إلا للمؤمن." E sa kiksoz la, sa resanti la, seki enn personn santi, li resanti tou kiksoz lebien pe ariv li. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, personn pa kapav resanti sa, exsepte zis enn moukmin, zis enn mizilman ki resanti sa, enn ki ena iman dan Allah subhanahu wa ta'ala. Li explike, li dir, "إن أصابته سراء شكر." Si enn moukmin finn ariv li ki dibien, alor ki li fer, li remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Li remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou faver seki finn gagne, "فكان خيرا له", alor sa enn kiksoz seki li bon pou limem. "وإن أصابته ضراء", e si zame finn ariv li enn kiksoz move, enn kiksoz lemal finn ariv li, "صبر فكان خيرا له", alor enn moukmin li pran pasians, e sa li pli meyer pou li. Sa se kalite ki nou bizin devlope dan nou, frer e ser an Islam. Pa vinn sa pep seki nou pligne pou sak enn tipti, tipti kiksoz seki ena. E pa neseser, Pa neseser. Malgre ki nou bann meyer lexanp, se lexanp Rasoulillah, lexanp bann sahaba radiyallahu anhum ajma'in. Me petet ena boukou nou pa finn lir boukou konsernan lavi de bann sahaba mem. Me frer e ser an Islam, rapel enn tigit dan lezane 40, 50, 60, 70, mem lane 80 dan nou pei, ki kantite difikilte nou ti ete. Kot nou ti ete noumem, kouma nou fami ti pe get bann zanfan, kouma ti pe grandi bann zanfan sa lepok la, avek ki kantite kitsoz seki ena. E azordi, frer e ser an Islam, get nou lalis rasion seki nou tire, ki kantite kitsoz ki vreman nou pe bizin mem aste pou manze, bwar, e ki kantite kitsoz se zis par le dezir, par lanvi ki nou pe aste azordi. Frer e ser an Islam, si res zis nou retourn lor noumem an aryer enn tigit, nou pou al realize ki vreman lor sa later la, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer boukou, boukou dibien pou nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan nou boukou. E Allah subhanahu wa ta'ala, bann difikilte ki nou pe pase, e pena dout, pena dout, sak enn dimoun parmi nou, sakenn nou ena nou difikilte, sakenn nou ena nou problem. Ena dimoun an term de larzan, ena dimoun an term lasante, ena dimoun ki finn perdi bann zanfan bien zenn, ena bann dimoun ki finn vinn orfelin bien zenn, ena bann dimoun ki ena bann problem dan travay, ena bann dimoun ki zot perdi travay, biznes finn tonbe. Plizier tip de fason, nou tou nou dan problem, frer e ser an Islam. Nou tou nou ena enn problem dan nou fami, frer e ser an Islam. Me selman, sa problem la, li pa tou kitsoz. Sa problem la, se enn parmi de milie, de milion de faver ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn fer lor nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou nou konpran, nou konpran noumem, nou konpran seki Allah subhanahu wa ta'ala li finn dekrete pou nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou vinn sa mizilman ki resanti lebien dan tou kitsoz, lebien ouswa lemal ki ariv nou, ki atenn nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn sa serviter ki ena lapasians la, ki Allah subhanahu wa ta'ala li pa fer nou vinn parmi bann personn seki plengne, li pa fer nou vinn bann personn ki touletan nou trouv ki nou mank kitsoz, me ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn sa serviter seki touletan la li remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou tou faver ki li finn fer lor nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou lapasians dan nou lavi de toulezour, e ki nou vinn parmi sa bann kalite personn la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li soulaz nou osi nou bann problem, e li fer nou bann problem vinn enn expiasion pou nou bann pese, li refas nou bann pese ki nou finn fer. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Nou debout pou salat.